Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ummid gorómor onará gom asó bóli, alhamdulillah, onarár dua borhot aññí bála así. Toi aijja sóbok óilde ki, hárkat bóli hoó. Zobor, zer, feñcoré hárkat bóli hoó. Toi yar agottú hurufot tahajji soillé, yá baade murakkabat soillé. Hurufe yar agottú hoóide ki, age hijje ziín niki aibó, íinolla bóli hurufe tahajjire zenniki agoré tóra bóut tani, tani, tani foijjílam añára. Toi enniki agoré dossé de añára mockó goijjóm hoilé, toi aijjar zibá niki sóbok asé, hárkat bóli hoóire, hijje ar añára hotár mazé hézo bóli hoó, moton bóli hoó, toi iín goitté ki ói zaibói, bilkúl asan ói zaibói. Toi zenniki hurufe tahajji fori baade uggúa imtihan dil diya, imtihan bóli ta, to bóli hoó, ibá óilde hurufe tahajjir imtihan. Añára vidiyor ecárottú diyum. Yá baade murakkabat fori baade yó hoódde ki alaf murakkabator mazé kiyá itará huruf buzí faijjé náki no buzé. Te yá baade murakkabat fori baade yó ki diyé, uggúa imtihan diyé. Te imtihanor mazé eré diyé de ki, huruf ókkolor pehecan diyé de. Take age ziín aibó, huruf íin hijje honikka gorí aibó, mis gorí diyé, take onora ki gorí farifán, cúndor buzí farifán. Te iínoré cúndor gorí sai felaiyó. Alif, ya, alif, kaf. Iínoré iyyaka nasta'in wa ma yudrika la'allahu yazzakka engorí no foré, balki iínoré hurufor pehecan gorí de. Huruf honnúa honnúa take buzánot aifán age hijjor mazé. Toi aijja sóbok cúru gorír. Eré dekó na. Ibá óilde zibá niki hala hala uggúa enika dait diya. Ibáre hoóde añára hotár mazé añk bóli hoó. Añára hotár mazé hoóde ibá ki añk, añkor uore ki asé, kessú nai, kessú nai hoóde enika. Ibá yó ki di hala zibá niki lakir loi kiccí, ibá óilde añk, ibá yó añk, ibá yó añk. Tar lakiror uore zibá niki lal kalar mazé dekón, ibá óilde zobor, enika lakiror ottú niki, enika uggúa dait tákile ibáre hoóde zobor. Ammotte enika añkor nise zodi enika uggúa lakir tákile ibáre hoóde zer, enika añkor uore zodi enika zodi fec, enika gorí uggúa tákile ibáre hoóde fec. Te ala iínoré hoóde zobor, zer, fec. Iínoré joldi sáñte foribó. Ke honikka gorí joldi sáñte foribó de, bos ala yían buzí ala. Maálló honó uggúa húrufor uore, enika uggúa húruf likíra. Ibá añára likkí ba. Ibá añára ba likkí. Ala bar uore zodi ehón ibáre thana zara. Kiyólla húrufe tahajjir mazé onora hoi faro, alif ba añára foijjílam de ba, ere ehón añára ba no fori. Te ibár mazé ehón e tinuwar bútottu ehón honó uggúa asé né? Nai. Ótolla ibáre húrufe tahajjir dhíka ekkiní ki goríyum? Thaniyum. Zenika ba, ehón thaniya. Lekin e tinuwar bútottu honó uggúa zodi aigiyón hoilé, ibáre ala ibá ki óigiyoi? Hórkotor bútore camil óigiyoi. Ala húruf ibáre ar ki thani faribó? Thani no faribó. Zenika intú honó uggúa di, ar añára ibá forí hísafe, ar añára ibá forí hísafe, ibá dira. Zobor, ba, zobor, ba. Te e tinuwattú zodi honó uggúa húruf laiggé hoilé, húruf ibáre hórkotor bóli hoó, ar ze honó húrufor zodi hórkot iín aiccé hoilé mottor húruf ibáre ar thanonnan ki ói zagói? Mana ói zagói, bina kissú foribó ibáre. Te ala, añára hijje sikí ala. Zenika ibá ki ba, hijje sikíbar torika óilde ki sobse behétor óilde ki, añára húrufe tahajjir húrufor zodi añára zenika uní ki thana fore niki thanniyón hoilé húruf hijje goríbolla ki ói zagói, bilkúl asan ói zagói. Zenika ibá ki ba, tui yiántu eggúa di diya, ehón ba ibár mazé na zobor asé, na zer asé, na fec asé. Ótolla ibáre tóra bóut ki gorí de? Thani de. Yá baade soya, zobor. Ba baade añára guñça hijje gorí de. Ba, zobor, ba, ibár ki gorí de añára yá? Guñça ibár hijje gorí diya. Ba, zobor, ki bonibó hoilé ba. Añára hotár mazé engori hoó diya goya, ba zobor ba, onor foila cúrut notun notun zodi cíkon hoilé mottor, onor zodi engori hijje goron, ba zobor ba hoilé mottor, one kéyal gorí no faribá de ki, hon hórofore Hotúnot thana foredde ar kengóri thana foribó de yían. Hórof ibáre no thana no fora. Hórofe tahajjir mazé añára ba foijjí kissú thanní, ibá honó fora no forer. Ala zettót mazé zobor ibá lagi zaibói, ba ibár mazé zettót mazé zobor ibá lagi zaibói, ar ki gorí no faribó, ba ibáre ar thana no foribó, ar thana no zaibó. Zenéka ba zobor ba. Buzí faijjó bóli acá ummid gorómor. Tala añára sída, iín óilde simpol, iín óilde ende daháiye de, táke hízo goríbar torika bilkul asan de gofán, to aijja añára sobok forir. Hamza zobor a. Iínor torika óilde sobse foóila notun notun cúru gorónga, tin sañsó foró, tin niyacó foró, zenéka hamza zobor a, engori foró. Yar baade ba zobor ba, ta zobor ta, sa zobor sa, jim zobor ja, ha zobor ha, kho zobor kho, dal zobor da, zal zobor za. Zal niki zal zibá asé, íba óilde norom awaz, amata zobor zibá mazé asé, íba ki sókto gorí nelaibó, enika gorí. Zal zobor za, ro zobor ro. Hórofe tahajjir mazé hoiyé de, ro ibár mazé dhabol awaz bilkul no aiyé fán. Ro, ibá golot torika. Onorá hoiyé de ki, zubanor zibá niki aga asé, agar fit zenan asé, yían or talor mazé lagai félaile, ro ibá aramse nelai faribá. Yar baade za zobor za, sin zobor sa, zabassa no. Ere hodé no hodé, sin zabassa. Ibá niki zibá onorá ibá dekór, añárar sobokor mazé zibá niki zobor asé. Kiyá ibá ki zobor ya zabas? Ere hodé no fore de, sinor de niki mazé hono zenika ta mazé fore, ta zabatta fori féla. Ta zabatta óilde golot, ibá óilde zobor. Ta zobor, ibár mazé añára beggúne foijjí de ki zobor, zobor. Ótolla hoiyé de ki thóra bout aram aramse foro, théri théri foro, táke zobor ibá awaz, onor awaz zibá niki bilkul ibá ki aiyé fán, kiliyar aiyé fán. Zenika sin zobor sa, shin zobor sha, sod zobor so, zod zobor zo. Añára ibá yar hórofe tahajjir mazé foijjílam de, na dod foijjí, na bilkul zod foijjí. Hórof ibár zagar niki zetún mazé ada goríba, ótunor mazé na dod nelibó, na zod nelibó. Te ki nelibó? Zod, zod. Ya zubanor banda hor, zubanor kinarar zenan hasa yían asé, yían oror zawahikor gurar mazé lagaile moto ki nelibó? Zod. Na ottú dod nelibó, na zod nelibó. Yar baade hijjiba moto foro. Zod zobor zo. Yar baade fo zobor fo. Zo zobor zo. Ain zobor a. Ghain zobor gho. Fa zobor fa. Qof zobor qo. Kaf zobor ka. Lam zobor la. Mim zobor ma. Nun zobor na. Ere hodún fore de ibár mazé yó zabanna, zabanna golot fore. Ibá óilde ki zobor, yar agottú fotí mazé hoité ótolla hórofore ki gorí féla, alok gorí féla. Nun zobor na. Mane zoboror bilkul alok se foro ibá. Yar baade waw zobor wa. Ere hodún fore de ibá wa zobor wa. Wa zobor wa no. Hórofe tahajjir mazé bála gorí diye waw bóli hoi ibáre. Ibáre wa no, bolke waw. Ere hoi, ere cóñço cóñço mazé zibá niki dhoóñr waw lekí faro, cóñço waw mazé lekí, e mazé lekí waw alif wa. Osóre zodi wa óito, toi alif bade ki nodito? Waw nodito. Tohón alif bade waw diye, waw, alif, waw. Motolob ki óibo? Waw. Buzó né? Waw zabar wa, ha zabar ha, hamza zabar a, ya zabar ya, ya zabar ya. Inor mazé ekkán ahérottú zibá niki ada ór, hodúne saiyó moto jhatka laga diya no, jhatka óile engú lagibo diya. Hamza zabar a, ibá óile jhatkar awaz. Ar ibár mazé aramse ki diya foribó, córi diya foribó, zenika hamza zabar a, a, nake a, jhatka fura no lagibo. Yián óile añára ehón hijjé foijjí, hórufor keéngorí ada goríbo, yián tainní. Asóle de iín de onora cúndor gorí ak gorí félaiyon hoilé motor ek moto dui moto iínoré lota lota fúno, foro, yá bade mockor mazé cúndor gorí onora buzí félai faribá. Mock, ala fúno no. Iínor mazé foóila cúrut óile rawa, kiyólla buli hoilé, Kuran zibá, añára zibá niki fori, íba óile rawa sáte fori de. Zenika, ذلك الكتاب لا ريب فيه. Engori forta, naki ar añára hijjé fori. Hijjé mazé añára Kuran Córif honó fori no farim. Toi rawa ma fora foribo, ótolla moksod óile ki agottú rawa foro, tarfore hijjé goro. Há, rawa nuairé hoilé motor agottú hijjé foro, hijjé mazé motor hijjé gori bade rawa cúndor gorí goro. Zene ki ba añára keéngori fori saiba. Darasa, darasa, hijjé, dal zabar da, ra zabar ra. Ki bonibo ola? Duwa fori ore añára ki forim? Milaiyum. Hodúne fore de? Dal zabar da, ra zabar ra, sin zabar sa. Ibá óilde golot torika. Tinuwa kuwá tinu foribo. Uggwá foijjé, amotto ar uggwá foijjé, tola dunuware milaibo, ki bonedde, ki no bonedde. Yá bade tisra fori, asóle duwa hórof hoilé duwa fori céc goribo, asóle tin hórof kalima hoilé motor duwa fori, ibá ki bonne, amotto ar uggwá bone, ar uggwá fori bade ki goribo de, complete goribo de. Dal zabar da, ra zabar ra, milo ala. Dara, dara, sin zabar sa, darasa. Wada'a, waw zabar wa, dal zabar da, wada, ain zabar a, wada'a, wada'a. Abada, ain zabar a, ba zabar ba, aba, dal zabar da, abada. Yá bade kasaba, kaf zabar ka, sin zabar sa, kasa, ba zabar ba, kasaba. Monot rakíba de ki, hijjé goríbolla foóila cúruttún zibá niki hórof one ada goríba, íba óilde oddúr tanibo, zeddúr niki hórofe tahajjum mazé tanibo. Zettúr mazé zabar hoi félaiba, ar hórof ibáre anda tanibo. Motolob óilde ki, zabar no hoibar agottú hórof ibáre hijjé goríbar somot hámaká tana foribo. Enika niki ba, zabar ba, enika no. Ibáre no tanibo buli ibáre no tanibo de no. Ibá loi ibá loi asman zomin loi forok. Ibár mazé hórkot asé, ibár mazé honó hórkot nai. Ibá óilde hórofe tahajjur bútottu, ibá óilde hórkotor hórofor bútottu óigiyoi. Kiyólla ibár mazé hon zabar lagi giyé de tolla. Dakhala, dal zabar da, kha zabar kha, dakha, lam zabar la, dakhala, dakhala. Balagha, ba zabar ba, lam zabar la, bala, ghain zabar gha, balagha, balagha. Yá bade wajada, waw zabar wa, jim zabar ja, waja, dal zabar da, wajada, wajada, wajada no. Wa engori huñçore ki gora foribo? Gul gora foribo. Wajada, yá bade sajada, sin zabar sa, jim zabar ja, saja, dal zabar da, sajada. Toi aijja sobok óilde uddúr, aijja añára foijjí de hárkotottú zabar uggúa foijjí diya. Zabar, zer, peñcottú añára zabar uggúa foijjí. Toi zabar mazé onoráre keéngorí híjjo gorá foredde, yíano hoiyí, ar asóle de honó uggúa gura fua endikka, honó uggúa húruf, iín de buzí félaibo, iín kiyólla dhoóñr dhoóñr likké. Te endikka hodún húruf aiyé, dhoóñr gossá, endikka hodún húruf aiyé. Tóile iínor sobse asan híjjo goríbar torika óilde ki, sobse foila fuaindór agottú ki gorá, endikka húruf likí di baade, endikka húruf likí di baade, dal baade engoriya ki goró, engori tir lago. Tir lagaiyóre endikka alag alag gorí ki likí do, húruf likí do. Táki or húruf iín fuainde cúndor gorí iín dhoóñr dhoóñr gorí likí lo mottor, agottú maálloi honó uggúa fuattú íba fusár loiyó hoói no fare. Toi tir engori dabaiyóre dal íba dhoóñr gorí likí do. Táki húruf íba siní no fadde íba, yar mazé asan lofzor mazé likí do, yadere tinuwa asan mikká. Maálloi bakíla dóro, bakílar mazé ba honíkkattú buzón no aiyér. Kiyólla cokolor mazé diyé, íbar mazé honó cokolor mazé no de. Ba íbattú, bakíla íbattú alat ki dóro, nise lokir kiciyóre ba íba dhoóñr gorí endikka uggúa likí do ya. Te endikka íba zibá bakílar mazé ba yó íba. Te yá yó roa zodi honíkkattú buzón no aiyér hoilé mottor íba, te endikka lokir kici diyóre nise dhoóñr mikká roa likí do, táki buzí fela fare fán. Te ummid goróm aijja sobok buzónot aiccé buli. Toi asóle de honókkattú húrufe tahajjur mazé de golti de aiyér hoilé mottor añára linkor mazé, I buttonor mazé, húrufe tahajjur video yían di, toi onorá enti cúndor gorí sai félai faribá. Toi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.